Hello, my country people, how una dey? This is Maureen Gist TV. Popular Nollywood actor wey dem dey call Uche Madubuagwu, una know am na, that controversial actor wey sabi dey chook mouth for some kind things for social media, don blast the former presidential aide son wey na gay, wey dem dey call Bolu Okupe. Yeah o, my people, I go let una know the reason why e be say im blast am. E tell am say, "I no be your mate, say before dem even born you, Bolu, say I don be gay." Na wetin e reply am o. Alright o, my people, una welcome to my channel. This is Maureen Gist TV. If e be say you just dey see this channel for the first time, abeg make you hit the subscribe button, click the bell notification so that anytime when I upload video, you go get notification. For all my returning subscribers, I say una do well o. Thank you so much. Yeah, my people, una know say this gay law of a thing, this LGTB rights across the world, since when e be say this new elected president, wey dem dey call Joe Biden, e don really approve the thing. Im no dey against am, unlike the former president wey na Donald Trump. Donald Trump no wan take im ear hear that matter o. But as this one come, e come dey tell all the countries when e be say dem no wan support that set of human beings dem, say make dem approve the whole stuff so that make everybody equal, make dem do the thing, make everybody get equal rights. So because of wetin this America new president talk, some of these Nigeria guys wey dem be gay, all of them, some of them, dem don dey get confidence, dey get the boldness, dey come out. The first person when e come out for this thing, when e come declare some time ago, na im be this Bolu Okupe, the former presidential aide's son, come come out, come declare himself o, say na wetin him be be that. Him papa come say, "Blood of Jesus," say na the devil handwork, say him know say na spiritual matter na him pikin get o, say him dey pray, say there's nothing God cannot do. The boy come come out o, he say him papa dey, say that one when him papa dey talk na him own be that, say him don tey since when him small na him be this thing, say so. Alright o, my people, no be that one carry me come. So as Uche Madubuagwu, the person, this actor, this controversial actor wey dem dey call Uche Madubuagwu, when he come come out, come declare himself say him na gay o, say him get equal rights, say make dem, in fact, he just come show himself, just come declare himself. Before, him bin dey hide. Una know say Nigeria, dem no dey support that kind thing. Him bin dey hide. Na him don come out o, don come declare him status. As him declare him status, no be say even declare him status in peace o. He come wear woman brassiere, come dress like woman, come post, come take talk am. So the way he take talk am, a lot of people come confuse. Even me, when I dey here sef, the thing, I come still dey torchlight the matter one kind, come use my onyokometer dey look at the thing, dey look am say, ah, this guy, una know say this Uche Madubuagwu na very controversial person. The guy dey very controversial. So person no dey even dey know when e serious and when e no serious. Maybe na im make this Bolu come look the whole thing. Bolu come say, ah, say, come feel say Uche Madubuagwu dey mock the whole situation, dey mock them. Na im come tell am say make e no dey make mockery of these people. So na im Uche Madubuagwu come reply am say wetin e mean. Say wetin Bolu tell am be say if e know say im be really this thing, make e do am well. No be the one be say e go wear brassiere come dey do am like say im dey crack joke. People no come know whether na joke im dey crack abi na really. So Uche come reply am. Uche come say, e say before dem born am, say whether im na im mate. Im dey ask Bolu say, "I be your mate? Say before dem born you, when you be Bolu, I don be gay." So make e no be like say na Maureen na im dey talk. Make I just read the way e be say im write am o. Na wa o, my people, how una see this thing? "Dear Bolu, my PA just," okay, e say, "Dear Bolu, my PA just show me your post. Firstly, I no be your age mate. I have been a gay before you were born. Secondly, being gay is not about what we put on it. What we put on it, it's who we are from the soul to the mind or within." So my people o, how una see this whole matter? Wetin una think about this whole thing? What are your thoughts? Make I even read some of the comment section, wetin people come dey talk about them. Na somebody say, "Direct to his page. I wanna ask this boy something. Somebody say mad people everywhere. Another person say it's not gay, just hungry. Now somebody say alarm na im dey stone am, say e no be gay. Another person say anyone supporting these gay people, we kpeme a painful kpeme, and we never see anything good before the, I no fit talk, make dem no come. Another person say, who born all this one? This one na waste of Instagram blue ticket, sha. Okay, say this one na waste of Instagram blue ticket. My people o, how una see this whole matter? Make we move on to another gist o, my people. How una see anything wey you feel about this thing, make you talk. I no get anything wey I wan talk o, because I no know as dem wan do this whole thing. In fact, I just dey short of words for this kind matter. I just say make I bring am, make we torchlight this matter together. Make una leave una comment for comment section.